moikhan sob para jani ase ki jua kali India laga standard time 1:05 to 1:30 AM major te India Armed Force khan under the leadership of duita maiki officer Sophia Qureshi aro Vyomika Singh, taijon para lead kuri kena Operation Sindoor tu carry out kura thakise. Huna hisab te etu laga Operation Sindoor under te India laga Navy, Army aro India Air Force khan eki lote milai kena Pakistan te thaka nota terrorist camp ke air strike kura thakise. Aro moikhan sob para hunise ki etu laga air strike te 80 to 90 terrorist khan tu hoile neutralize kuri dise, morai dise koina moikhan sob para etu khobor pa thakise. To aji laga video te etu laga Operation Sindoor hua piche te India laga expression ki koi ase, aro Pakistan para kinaka react kuri ase, nohole dunia other world leaders khan para ki koi ase, viewers khan etu koi dibole video loi kena ahi ase. Moikhan sob para jani ase ki jua kali Operation Sindoor tu carry out kura thakise. Etu laga Operation Sindoor carry out kura sat sat India aro Pakistan laga LOC border te ekdam mara mari hua thakise. Etu laga shelling te Indian manu khan bi mot hoi kena ase. Jua kali huna hisab te tinjun civilians khan mot hoise koi kena huni pai ase. Hoile bi aji morning pa hisab te Indian manu khan bi 15 jun etu laga shelling te mot hua huni pai ase. Aro 46 jun tu hoile jokhom pa huni pai ase. 15 jun majo te ekta regiment soldier bi include hua thakise. Tai laga naam tu hoile Dinesh Kumar. Etia India khan para ki koi ase Operation Sindoor opor te? Moikhan laga Defense Minister Rajnath Singh para koise ki Operation Sindoor carry out kura tu hoile andas se carry out kura nohoi. Targeted those who kill our innocents. 22nd April 2025 din te terrorist khan para 25 Indian aro one Nepali tu hoile morai dia thakise. Etu khan laga revenge lobole terrorist khan ke, etu khan morai dia manu khan ke target kura ase koina moikhan laga Defense Minister Rajnath Singh para jua kali Operation Sindoor carry out kura sat sat tai para koise. Aro Pahalgam te victim hua Vinal Nawal's family khan para, tai laga maiki para Indian government ke Operation Sindoor carry out kuri kena Pakistan te thaka terrorist khan tu hoile neutralize kuri dia nimite Indian government ke victim family khan para thanks dia, viewers khan, etu bi janai di ase. Etia India bi high alert te huni ase. Kile koile jua kali laga air strike te, jua kali laga Operation Sindoor hua piche te etia Pakistan khan para retaliate kuribole ase na nai, etu kobole napara para etia especially LOC te, Jammu and Kashmir te control rooms khan tu hoile 10 district te set up kuri kena thaka huni pa ase. Pakistan khan para retaliate kuribo nai, response kuribo nai, etu laga situation bhal para analyze kuribo nimite aro alert te bohi kena all over the Jammu and Kashmir 10ta district te control rooms tu hoile set up kuri kena ready thaka huni pai ase. Aro viewers, etia Islamabad khan para ki koi ase? Pakistan laga reply ki ase? Tahan laga response ki ase? Islamabad para enaka koi ase, Islamabad pledge to response at a time, place and manner of its choosing to avenge the loss of Pakistani innocent life and blatant violence of its sovereignty. Koi kena etia Islamabad khan para jua kali laga Operation Sindoor opor te koi ase. Tahan para koi ase ki, kobole napare, hoile bi tahan para choose kura time te, kobole napare, hoile bi tahan para choose kura place te, ki laga manner para attack kuribo, response kuribo, Islamabad para Pakistani innocent life khan jua kali air strike te morai dia nimite response kuribole ase koi kena etu statement pai kena ase. Tahan para claim kura tu hoile jua kali laga air strike te aro border shelling te sob milai kena 31 jun tu hoile innocent Pakistani khan tu hoile morai kena ase aro 46 jun tu hoile jokhom pai kena ase koi kena Islamabad para claim kura, viewers khan, etu ase. Pakistan laga Prime Minister Shehbaz Sharif para ki koi ase? India must suffer the consequences of its cowardly attack. Ena koi ase. Pakistan laga Prime Minister para koi ase ki India para jua kali laga cowardly attack kura para tahan etu laga consequences tu hoile face kuribo lage koi kena Pakistan laga Prime Minister para koi ase. Aro tai para koi ase ki jua kali air strike te 26 jun tu hoile mot hoise. innocent manu khan. Aru etu innocent manu khan major te sabse youngest tu hoile 7 years old Idaza Abbas thakise. Tai para koi ase te etu civilians khan mot hua khan ke tai khan laga funeral service bhal para khotom kuri dise. Hoile bi Indian khan para jua kali laga air strike te innocent Pakistan khan laga life loss kuri dia nimite tahan etu laga consequences tu tahan bi pabo lage koina Prime Minister of Pakistan para etu koi ase. Defense Minister of Pakistan para ki koi ase? If India back down, we will definitely wrap up all this thing. But as long as we are under attack, we have to respond. Pakistan laga Defense Minister Khawaja Asif, puila tu hoile tai para Indus River te India khan para ki structure bonaile bi Pakistan khan para etu tu hoile destroy kuri dibo koina tai ekdam hot hot kara kara warning di thakise. Hoile bi this time jua kali air strike kura piche te tai para koi ase ki jua kali laga air strike te rukhi jaile bhal ase. India khan bi enaka rukhi jaise koile tu tahan bi etu hoile rukhi jabo, response nokuribo. Hoile bi India khan para jua kali laga opor te aro bi attack kurisile tu tahan bi response kuribo koi kena Defense Minister olop thanda hua huni pa ase. Aro ekta tu hoile LET, Lashkar-e-Taiba laga chief tu hoile mohan sob para jana Hafiz Saeed ase. Hafiz Saeed tu hoile India laga most wanted terrorist laga list te ase. Kile koile tai 2008 laga Mumbai attack te tai mastermind thakise. This time laga Pahalgam attack te tai mastermind thakise. Tai laga bacha, Hafiz Saeed laga bacha Talha Saeed, tai para Prime Minister Narendra Modi ke accuse kurise. Tai laga baba tu hoile jail te ase. Enaka jail te thaka piche te bi tai morabole kile plan kuri ase koina Prime Minister Narendra Modi ke tai accuse kura thakise. Hoile bi mohan sob para previously laga video tu moi upload kuri kena ase. Hafiz Saeed tu hoile ekdam densely populated jaga te ekdam bhal manu nisina buhi ase. Etu India khan para etu hiki loise, etu jani loise. Aru tai laga location tu Lahore te thaka bi etu pura capture kuri kena India khan para enaka buhi kena ase. Hoile bi tai laga bacha para etia ki koi ase, tai laga baba tu jail te ase koi kena tai etu claim kuri ase. Aro May of 15 te Lahore te protest taran te Hafiz Saeed laga bacha Talha Saeed para ki koise? Modi agar tu pani band karega to hum teri saans band karega. If you block our water, we will block your breath. Hafiz Saeed bacha para Modi ke etu koa thakise, apna para Indus laga pani rokhai dise koile apna laga saas rokhai dibo koi kena tai para Prime Minister ke threaten kora thakise. Aru huna hisab te etu Talha Saeed bi tu hoile India laga most wanted terrorist top list te ase koina etu bi huni pa ase. Aro ekta tu hoile former Pakistan Foreign Minister Bilawal Bhutto. Tai para India manu khan ke first day Indus Water Treaty opor te eneka threaten kura thakise. The Indus is ours and will remain ours. Either our water will flow through it or their blood. Koi kena tai para first day etu statement dia thakise. Tai para koise ki Indus River tu hoile tai khan laga ase. Indus nodi te pani flow kura nai koile tu Indian khan laga khun flow kuribo koi kena tai puila etu statement dia thakise. Hoile bi jua kali India khan para Operation Sindoor carry out kura piche te tai bi olop thanda hoi ja dikhi pa ase. Tai para koise ki, if India wishes to walk the path of peace, let them come with open hands and not clenched fists. Let them come with facts and not fabrication. Let us sit as neighbors and speak the truth. Tai para koi ase ki India khan para wish kuri ase koile tu peace bonabole Pakistan khan bi munzu ase koi kena tai jua kali statement dia thakise. So viewers, etia so far Operation Sindoor loa piche te India para ki koi ase, Pakistan khan para ki koi ase, etu apna khan ke janai di ase. Etia world leaders, UN para lead kuri kena India aro Pakistan laga tension opor te aro jua kali laga Operation Sindoor opor te ki koi ase. UN Secretary General Antonio Guterres para koi ase, maximum restraint tu hoile duita country te dekhabole. Jua kali laga air strike hua piche te morom para ekjon ekjon country te situation tu escalate nohobo nimite maximum restraint tu hoile dekhai dile bhal ase koi kena moi laga UN Secretary of General Antonio Guterres pra etu koi ase. Aru ekta tu hoile US President Donald Trump. US President Donald Trump tu hoile juakali laga air strike te first to react kuribole manu ase. Tai pra koise ki, first te tai pra dia ekta thakise, etu laga situation opor te, "Shame and hope that tension ended quickly." Etu laga situation, etu laga air strike opor te tai pra shame. Hoile bi situation hoile quickly end kurile bhal ase koi kena tai koa thakise. Aro second te tai pra statement ekta dise, "Great relationship with both, and I want to see it stop. And if I can do anything to help, I will be there." Ena koi ase. That means India aro Pakistan laga tension opor te tai mediator ekta nisna act kuribole mon jai ase niki, moi laga bhabana hisab te. India aro Pakistan pra anything lagise koile toh tai pra madad dibo koi kena koi ase. To jodi viewers, India aro Pakistan laga tension opor te US President Donald Trump mediator nisna act kurise koile toh peace tu anibole paribo nai. Kile koile tai pra Russia aro Ukraine laga peace anibole parise. Israel aro Hamas laga peace anibole parise. Etu hisab te India laga Pakistan laga tension opor te bi tai pra na paribo na paribo peace anibole, jodi tai ekta mediator hoise koile toh. Moi pra bi kobo na pare, hoile bi apni khan comment section te koi dibole etu bi janai di ase. Aji morning Ukraine laga President Zelensky pra bi etu duita country te maximum restraint tu hoile dekhabole request kura etu janaise. Israel laga ambassador to India, Renvi Azar pra ki koi ase? Renvi Azar pra koi ase ki, "Jewish nation will back Indian," koi ase. Jewish nation khan kiman ase dunia te terrorist against te fight kuribole aro tahan pra juakali carry out kura Operation Sindoor opor te support kuri kena Jewish nation khan pra India khan ke back kuribo koi kena Israel ambassador to India tai pra koa thakise. Aro ekta tu hoile China khan pra ki koi ase, juakali laga air strike opor te etu tu ekta regrettable ekta ase, hoile bi duita country majo te para tak tu hoile situation tu escalate nohobo nimite restraint tu dekhaile bhal ase koina China khan pra bi etu koi ase. Japan laga Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi pra bi koi ase, situation tu hoile escalate nohoi jabo nimite ki hoise hoise, hoile bi etia through dialogue peace tu maintain kurile bhal ase koina Japan laga Chief Cabinet Secretary pra bi etu koi ase. UAE khan pra bi etu koi ase, to exercise restraint for peace and stability of South Asia. South Asia te peace tu stable hobo nimite UAE khan pra bi Pakistan aro India tension hoile through dialogue solve kuribole request kura huni pa ase. Russia laga Foreign Ministry spokesperson Maria Zakharova pra ki koi ase, restraint to avoid further escalation. Juakali laga air strike hua pichete Russian Foreign Ministry spokesperson pra bi ekta message dia tu hoile situation tu escalate nohobo nimite duita countries pra bi maximum restraint tu dekhaile bhal ase koi kena Russian Foreign Ministry khan pra bi etu koi ase. So viewers, etia juakali strike kura, juakali carry out kura Operation Sindoor opor te India khan pra ki koi ase, Pakistan khan pra ki koi ase, aro dunia manu khan pra ki koi ase, viewers, etu apna khan ke janai di ase. Etia viewers, war tu hoile imani hobo na aro bi escalate hobole chance ase? Mohan sob pra target kura, bhabana kura tu hoile khali juakali air strike kura etu bhabana kuri ase. Hoile bi etia tak border te, LOC te war tu jai ase. Huna hisab te etia moi pra koi dia nisna, etu laga border firing te, shelling te 15 Indian khan mort hoi kena ase. 25 din Pahalgam te 25 jun morai dise. Hoile bi etia etu laga LOC laga firing te Pakistan khan tu hoile khali pas jun hi muri kena ase koina tahan claim kuri ase. Etu pra etia tak war tu jai ase. Juakali laga air strike opor te response nokuru na kuribo etu laga kotha nohoi. Etia tak LOC te war tu jai ase. Etu pra etia koa nisna Jammu and Kashmir te ekdam alert te buhi kena ase. Aro mohan sob pra WhatsApp laga circulation te bi dikhi thakibo. Juakali Nagaland police khan pra ki information dise Naga manu khan ke bi, situation tu thikana nai. Etu pra niju niju ghor te ration pani stock kurina rakhibi, battery khan, solar lamp khan extra kini kena rakhibi, aro pani, poisa tu hoile cash te hat te rakhibi, ATM khan tu hoile jodi wa olai jaise koile use kuribo naparibo, etu nimite poisa khan bi bhal para ready kuri kena enaka niju laga hat te cash te rakhibi, aro ghor tu hoile jodi kiba hoise koile tu kun jaga te kuntu wala bishi safety ase, etu location tu find out kuri kena bonabole thakile bonai kena enaka buhibi koi kena jua kali Nagaland police khan para bi moikhan ke warning dia, warning nohoi kena ekta circulation dia thakise. Etu para moikhan situation tu hoile etia tak study kuribo napare. Pakistan khan para kinaka hoile bi revenge tu lobo enaka koi ase. Aro tahan para etu place, time, aro ki manner te attack kuribo, etu tu tahan laga hisab te kuribole laga ase. Etu para moikhan bi etia bi war tu khotom hoise naki, jua kali lagai ending ase naki nabhabibo lage. Etia tu hoile war tu hoile kinaka hoi jabole ase kobole napara chance te buhi ase. Ki hoile bi moikhan para face kuribole moikhan preparedness te thakibole aji laga video para viewers apna khan ke short te video loi kena ase. Kiman jun saise, apna khan sob ke khushi pa janai di ase, aro etu nishina information pai thakibole notun aha khan bi moi laga channel te subscribe kuribole request kura janai di ase. Thank you everyone for watching my video.